no vota ni uia po harmoni, no fouti, no te ui ko siosi ana tau kolo, ko la ki ola situa. Ka woko whine mui a no fouti, ko potai mi e. Ui matolun sea. Omua tupe a whaktai, te mai he vani. Kohi, koe ne ofa, mo tau ki hao, o kune whai mai, ke tau tupu, o maunga hea moni, o mautoi au sia katoa mai ai, ke tari ui, wata whitu. Sea, o laware rei, e ngā katongia tau ni. Neo ngope, lahe mau tōnom nou. Ka whakatai wheke o tua, e o tua o. Sea, o vesi wholafola e tari ake ai ui, o tau tupo munga hamoni, ke wafta whitu, ke Korintos, wata lima, verse lima vau. 1 Corinthians chapter 15, verse 58. Mo tu mau kainga, o e vei ua, ai ke mo pe mo e kina, mau e pe he ngau e eiki. E ke ngau katoa pe, te mo whai maana, e i kai ke iku lau noa. Therefore, my brothers and sisters, stand firm, let nothing move you, always give yourself fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Amen. Mau whalai sea. Bless vai tolu, resu a tolu. Teu, lau. Bless vai tolu, resu a tolu. I lama me te mo whai, ko ngāu whinau ki ai, ko ngāu ke i ki, ko i kai ke katai. Bless vai tolu, resu a tolu. Setane,
Awe tukuange yau, ya awe li kina. Leo kua tua, o mahui anga. Yau nga liaki yau, eku tamai, eku whae. Whakahoko awe sinoa ke te ia pe. Ulukulu awe o hala eiki. Ke tataki yau hala tukarene. Ke lia kakai, toka malimu mai. Awe tukuange yau, ke whae loto, hoku ngahi kiri. E kōtū ki ate au, ai kau whangamaoni roi. Koe whahinga ku hoa aki, ai whangamalohi. Ane tae aua kutui, i mamata ke le leo si hoa, i e whanua o e maui. Mafo, o siuke e eiki. Whakatoa, pia ki tā naki, e ho loto haiku. Tā rapu, tofo, o siuke e eiki. Whakamaoni ki ai pukake. Ei kai te tuku a, nā te wholo pau. O koe te ke mua, o i kai te mua. Ai aua ke o ia. Te o api, tau i mau.
ya tari mai na mai. Dari o tari uia takuhu. Mamalanga ko fuiva pikula. Sei to kilope pikula. Panama fa sihoi. Jonathan sihoi. Amanaki, Paulina Tripuloto, Vanessa Celu Saguetti, Angelina Pampeana. Batseui, Meliame Tripuloto, Melemano Tripuloto, Joaquino Cafa, Coloni Cafa, Elis Cafa, Negarrica Cafa.